Chin Post rak zohtu, rak ngai tawntu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Pathian nih damnak a kan pek i tutan zongah ramchung ramleng Chin miphun vialte nih kan pa pakhat bantukin kan ruahmi ka Reverend Dr. Hre Kio, Stephen Hre Kio he biaruahnak caan ṭha kan van hmuh khawh hi kan i lunghmuih i a sunglawi kan ti i hi bantukin damnak kan petu Pathian cung zongah kan i lawmh pinah caan tampi lakah caan van kan tanpiaktu kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi si. Cu ka pa tutan ah The Chin Post nih kan van in sawmnak kha na van kan cohlan i caan na van kan tanpiak caah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kei zong ka lawm, kei zong ka lawm ngai te. Tu hi kan dothlennak zong cu kum hnih dengmang a hong kal cang, kum hnih a hong tling kum hnih hong tling cang lai i hi chungah hin kan dothlennak dothlennak kan ralkap pawl i an cawlcangh ning siseh a zeidang lei paoh i hi kum hnih chung i kan cawlcangh ning vialte hi a tlangpi in na hmuh na hmuhnak ah i nai lungsi maw siloah zei bantuk hi dah hi kan cawlcanghnak cu bantuk cu bantuk te cu cuti deuh cun siseh law hiti bantuk tete na ruahmi tete khi an van um mah kong te cu pakhatnak bik ah na van kan hrawmh kho hnga maw? E ka lawm. Nan sinah chimnak caan nan ka sawm cah ka lawm. Nan theih bantukin kei cu pastor ka si i pastor a si lomi ruahnak he aa khah lonak tampi a um ko lai ka ruah ning hi. Mah cu zong cu nan rak ka theihthiam piak ko lai dah ti ka ruah. Pakhatnak ah. Pahnihnak ah Kawlram chungah kan um ve lo i ramdang i kan um tikah Kawlram chung i thil a cangmi kha theih kan i zuam zongah a hmaan ngai in kan theih khawh lomi tampi um lai. Cun zeihmanh kan theih bal lomi thil zong tampi um lai. Mah ca cun kan theih lomi kongkau ah bia kan chim tikah mah cu ti si ṭung lo ti nan rak ruahmi nak zawn tampi um lai ti ka ruah. Mah zong cu kan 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 theihthiam piak ko la ti kha ka duh. Cun a pathumnak ah keimah ka ruah ning cu hi bantuk dothlennak ah hin hmuh ning hitin siseh la ti ruah ning khi aa khat kho bal lo. History zong aa khat kho bal lo. Kanmah chan zong aa khat kho lai lo. Cucaah cun i khah lo hi a sual tuk lo dah kaw tiah ruah a hau tiah ka ruat. I khah lo kha kan hmuh ning a rak i dan kha a hmaannak zawn tong zong tampi um ko lai ti ruahnak ka nei. Le mah cu he cun a background cu bantuk he khan kei bia ka chim lai i a ngaih zia zong rak kan thiam la. Laimi nih atu bantuk i cozah ralkap biatak tein kan doh te lai nan doh te lai ti hi ka ruat chet bal lo. Rei Ne Win chan in ana a lak lio in keimah zong ana a lak ni ah khin Renkun ah ka um. 1962 March ni hnih ah. Le bom a puah te hna Rangoon University keimah zong tlawng ka rak kainak Student Union in zong a dihlak ten bom in a puah dih, a chim dih ko, a man dih ko. Le zeicahdah Ne Win nih ana lak ti zong khi cu lio kan rak theih ning cu ka theihmi a um ve ko. Mah cu lio i an rak chimmi an rak ruahmi cu Shan pawl nih independence lak an duh caah mah cucu Vuanci-chok U Nu nih si ahcun kan i suinui lai ti si i Taungci ah voikhat Kawl Rangoon ah voikhat i suinui a si i Ne Win hmuh ning ah hin U Nu nih Shan nih independence an lak duh ko timi hi. a pek men hna lai ti kha an phan caah a ruang tampi um hmanh sehlaw a biapi bik pakhat cu mah kha ka si tiah kan rak ruah. Le macuti kan ruahnak cu atu zong ahhin a hmaan maw kan ti ahcun a hmaan rih men lai ti ka ruat. Ralkap nih an phanmi kha mah kha si rih ko lai ti ruahnak ka ngei. Le mah cu chan lio zong ahcun ralkap hi ti an lak kan duh lo timi an rak tampi ko, san dah an piah ko. Mi thahnak zong a um ko. Cun 1988 ah siangngakchia an tho, 1967 zong ah ve tawngtu le tama pawl an tho ko, 88 ah siangngakchia an tho ko. Cun 2007 ah ma phungki pawl an tho ko. Le atu i ana an lak tikah luthu an tho ti seh la PDF tampi hong um. Ralkap ana sin ana laktu pawl kha kan duh lo an ti peng i ralkap nih mah cu dirhmun cu an i ṭhial dih lo. Le atu ah hin Laimi zong nih Kawlram pumpluk nih CDF, PDF tuah in Kawl ralkap biatak tein an doh tiah kan theih tikah Laimi zong biatak tein ka theih vial ahcun CDF, PDF group 18 an um i biatak tein an ṭang ti ka ruah tikah ka ruah lo ka ruahmi nakin an ṭang ngai tiah ka ruat. Ideal cu perfect cu si lo ning saduhthah cu si rih lai lo nain an ṭang ngai tiah ka ruat. Ka lawmhnak hnga tampi a um. Hiti deuh in siseh la ti kha cu ka hngal hlei lo. Kei caah tiah nainganzi lei zongah expert ka si lo. Raltuknak lei zong expert zong ka si lo. Theih cu kaa zuam. Khrihfa ni in raldohnak kong ah hin cauk zong ka rel pah. General hna nih cauk an ṭialmi hi The Desert Fox ti te hna, The Longest Day ti te hna, General MacArthur i ṭialmi te hna, General Montgomery, Field Marshal Montgomery a ṭialmi te hna, General Eisenhower ṭialmi te hna, ka rel sek sek ve. Oh, hiti na mural an tuk ti. Sihmanhsehlaw mah khakha pastor ni in kan dirhmun a si ve lo tikah midang an tuahmi khi tin a si ti vial lawng kan theihmi si. Kawlram ah hin Laitlang cu bantuk va si seh la ti kha a thiammi nih an kan chimhmi lawngah khin a si ngai men ding tiah kan ruah khawhmi um. Sihmanhsehlaw a tlangpi in cun ka ruahnak nakin Laimi nih biatak tein an ṭang, an doh, an ti khawh cung mah hi cu kan duh lo tiah an chim tiah ka ruah i ka lawmh ngai hna mah cu zawn ahcun le mah kha tiang kha siseh law na ka halmi chung ah cu hrawng cu si raw tiah ka ruah. Si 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 a si na van chim ning ah khan cun atu tiang cawlcanghnak ah khan cun a chambaunak zong cu a vum ve ko lai nain tam deuh cu na lung a tling ko, nai lunghmuih ko tinak kha si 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 kai lawm. I atu zong hi mi tampi nih kan thinlung um cio mi cu tangka lei kap ah hin tlawmpal te van in hal nangmah pumpak na ruahnak zong kha um si lo kan hrawm kho lo. Tangka lei kap ah hin tangka hi a phun kip hin Khrihfabu in siseh tlangaunak in siseh a peng in siseh a khua in siseh i rak thaw cio i rak vei cio si tikah cheukhat nih cun tangka hi kan thawh ning tluk hin i ai funtom lo i a kalnak kha ai ṭhenṭhek tuk a vaivuan mi hei ti bantuk i hman lonak ding tete ah hmanmi hei ti bantuk tete hna kha a um pah theo ti kha chim ceih kha um pah tawn i mah bantuk tete he khan pehtlai in zei sim hna tu dothlennak lio te ah hin cun dothlennak kong he ai pehtlai mi tangka paoh hi cu one budget te khan kal kho si law a ṭha bik hnga ti kha mi tampi nih khin an ruahnak an ruah cio ka si le mah kongkau te khan nangmah nih zeitindah na hmuh? One budget hi zeitluk in dah a biapit asiloah Laimi kan sining ah one budget van kalpi ding ah khan i a si kho maw si khawhnak lam um maw hei ti bantuk te kha i zaangfah ten van kan hrawm khawh cun kan kan i lawm ko hnga. Okay, a lawm. Uh, pakhatnak ah Laimi nih Kawl ralkap cozah kan doh lai kan ti tikah ramdang mi kan si zongah ramchung mi si zongah paisa kan thawh lai i ralkap cozah kan doh lai timi hi a hramthawk ahcun kan thinlung a tho i zalak te kan thawh ko lai. Sihmanhsehlaw ni le thla a hong rau a hong tam tikah cun kan celh kan celh lai lo ti cu ka ka ruah cia. Le atu tiang ah hin an thawhnak kum hnih a si, si, si deng cang. Le kum hnih chungah hin fan kawlnak kha kaa tel pah theo si kaw kan lu thuh hi an tha bah bah rua ti khi ruahnak nei. Lama cu an tha bat cu ka mawhchiat hna si lo. A phung si ko tiah ka ruat ko. Mah cucu ka lawmh ngai hna an thawh kha ka lawmh ngai hna sihmanhsehlaw for a long run acozah he kan i tu lai ti ahcun Luthu nih paisa hmuhnak lam phun dang dang ruah lo pipi kan hmuh dah ti lo ahcun kan lahkhah ngahmi le kan kawl chommi in acozah kan doh lai timi kha kan cham pah te ko lai ti ca ka ruah cia ṭhiamṭhiam. Atu zongah Pu Thla he hin nizan ti nih kan i tong i CDF PDF pawl hi a hram thawh tluk kan rak thawk tluk khan cun an si ti lo paisale in cun a timi ka theih ko. Mah kha si awk si ko tiah ka ruat. Me sihmanhsehlaw kan neihmi hnih khat kha kan thawhmi hnih khat kha khuazakip ah zamh loin a channeling kha hmunkhat deuh ah i fun sehla cu a thih yauh deuh hnga kan duhmi a tlinh deuh hnga ti ruahnak ka nei. Khati hmun tampi kan zam tikah thil tampi ruah awk ummi cu hmun tampi kan zam tikah kan vei kan zam tikah effective a sinak a tlinnak a hmual a va neihnak kha a va tlawm duahmah cio. Mah cucu vawleicung phung si ko. Zeizong vialte zei zei thil paoh ah hmun tampi kan zam paoh a si ahcun hmual a ngeihnak kha tlawm pek ko lai. Hmun pakhat pahnih leng lawngte a si ahcun hmual a ngeihnak kha a tam deuh ko lai. Mah cu a si tawn ding si ko nunnak ahcun pakhat. Cucaah cun hmunkhat ah kal lo tikah hmun tampi kan zam tikah hmual a nei lo. Pahnihnak ah hmun tampi kan zam tikah kan ruah bantukin a herhnak hmun ah phan loin midang zal chungah luh a fawite. Minung kan si i experience kan neihnak ah kha bantuk kha a um peng kho ko. Na cucaah hmun tampi ke zam hi ralrin awk a um. Hmual a ngei lo pakhat cun a kalnak hnga lo ding ah a kal kho. Cuti a hung si tikah a pathumnak cu a pe tawnmi hna nih khan a zei a ṭhih tlung lo tiah an pe duh ti lai lo. Cucaah cun mah kha three negative impact a neihmi kha ralrin ahcun ralrin ti ahcun hmunkhat luang seh cun an hman tikah a ṭhih zauh deuh lai, a tlinh deuh lai. Cun an hman tik zongah khan a pemi hna sinah accountability ṭha tein kan chimh khawh hna kha a hau. Hi nan pek hitin kan hmannak a si ti kha fiang tein kan chimh hna kha biapi ngaite. Mah cu tikah cun a petu nih khan a lung a tlin ahcun pek nolh ṭhan kha fawi. A lungtlin lo a si ahcun pek duh ti lo a si ahcun pek lo si ko. Hohmanh kan hnek kho lai lo. Cucaah cun hmunkhat i a luan hi hei a ṭha deuh ko. Hmunkhat i luang dingin a tawlreltu, khua khangtu an um le um lo cu phundang. Laimi nih cu bantuk kan nei men nei lo ti cu i el lengmang awk si ko. Sihmanhsehlaw a luan ahcun a hmual nei deuh lai ti cu a hmaan ko rua ti. Mah cu hrawnghrang si ko rua hnga kei ka chim duhmi cu. Si si. Ka lawm. E ma kha kha mah tiang kha na ruahnak na van chim na van kan hrawmh na van kan chim i e mah pin ah khan atu mi tam deuh nih te upa tete ruahnak kai hel min hna zong khan um pah len hna i e an hei chimmi cu e one budget i hmunkhat i van luanter ding nga ngai hi cu i kan i harh ko la tawlrel a har ko la ti kha an hei chim pah cio le nangmah zong nih na van chim tikah hmunkhat ah a luan ka cu hmual ngei deuh hrim la ti kha na zumhmi cucu kan zumh cio le i mah hmunkhat i a luan khawhnak ding caah khan i a tawlrel ning cangah i a khuakhan ning cangah khan i zei bantuk in dah khang u si tawlrel u si law a si kho la ti na ruah ning na ruahnak te um maw a lam te khin na van kan chim. A lam cu a petu vialte ramleng kan si zong ah ramchung kan si zongah a petu vialte nih ahodah kan zumh bik ti kha biapi ngaingai. Ahodah kan zumh bik timi kha kan paisa a tawlreltu ding ahcun an biapi tuk. Le cucaah cun ramdang a ummi nih ahodah kan zumh bik hna, mai kan paisa tuanvo a latu ah. Ramchung ummi nih ahodah nan zumh bik hna ti kha keimah pakhat ruahnak in cun a hmaan lo men lai. Zeicahtiah ramdang zong ahcun ramdang mi hika a ummi va kal zau in paisa cu kan va tawlrel kho lo cu. Raldoh ding zong ah hikan kan i thawh kho hoi fawn lo. Le cucaah cun Kawlram a ummi on the ground a ummi ṭheo kha rak tawlrel ding kha kan zumh hna zong ah zumh hna lo zong ah kan zumh lomi lak zong ah kan zumh bikmi pakhat tal nih khan cu tawlrel a hau. Le mah cu cu hodah an si ti kha chim awk har ngai te. Vei ah nainganzi lei ah a si a hau i nainganzi lei in Laimi nih paisa kan thawhmi vialte ṭuanvo latu dingah hmual ngeitu bing ah ho nih dah a kan tawlrel piak kha a ṭhat timi kha biatak tein i suni ngai ding si. Vei Indianapolis ah hin USCC ti kan tuah kum khat leng si ve cang. USCC cu United States Chin Coalition kan ti. America ummi Laimi hruaitu deuhdeuh an i tong. Myone pakua in ve vuatana neih dihmi kan hohmanh kan thim hna lo. Vuatana neih deuh mi kha kan Kawlram, kan Laitlang ram ah hi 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 a chin i phan ralkap nih hi tluk in kan tuah. Kan mipi zong an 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 an, an tuar ngai. Kan minung lak zong ah ralkap doh ding ah biatak tein an pok. An hon i doh ngaingai tikah bawmh haumi tampi um lai. Bawmh ti tikah paisa lei bawmh lawng si lo. Hnipuan zong a si kho. Cun communication lei, telephone lei zong si kho. Cun tangka lei zong si kho. Advice pek zong si kho. Hiti deuh in si ding si awk si tiah a ti kho ding kan dirhmun si ahcun ti awk kan si ko tiah USCC United States Chin College kan phuat. Myone pakpuan kan ra minung 30 40 kan si tu hi. Thlakhat vai hnih lengmang meeting kan nei. a sawchin hna zong an i tel. Mah kha khan Paletwa lei hna cu RC Father hna aa tel. Mah cu chungah cun pastor tampi kan i tel. Mah cu si kaw kanmah vial nih khan USCC nih khan hi bantuk paisa hi Kawlram a luan tikah aho kut ah dah a phanh ah ṭha bik ti kha tutiang kan ceih kho lo. Ceih ding zong kan i tim lo. A timh lonak cu a cung taisan phawmi kha nawl zeihmanh kan nei lo. Voice awka zeihmanh kan i thlak khawhnak um lo. Cucaah cun ahodah zumh bik ding a si timi kha kum hnih dengmang a buainak ah hin ramchungmi ramleng mi nih annih hi cu zumh awk an tlak ko ti hi duhsah tein a lang ko lai dah ti ruahnak. An holh ning, an rianṭuan ning, mi an hruai ning, an khuaruah ning zei bantuk dah si ti kha ramchung zong ramleng zong in kan study ah kan, kan hmuhmi si ahcun le khakha manabia Hakhalei kan si ahcun Hakhalei tam deuhnak zong kan ṭanh kho men. Tidim lei in tam si ahcun Tidim lei in kan ṭanh kho men. Mindat si ahcun Mindat lei ruahnak kan ṭanh kho men. Kha bantuk kha Laimi kan phung si kan piahtana ngai. Kan zawka zong kan zawtnak zong si te ka ruat. Le kha bantuk lonh kho ding in atu USCC zong cu kan tuahnak kha bantuk a hme tete thil ah khan Tidim nih Tidim ṭanh Falam nih Falam ṭanh Halkha nih Halkha ṭanh Thantlang nih Thantlang ṭanh ti bantuk kha kha bantuk cu lonh cang si Laitlang dihlak zeitin dah si lai ti kha ruat a si la ti kha kan i timhmi si. Cucaah cun atu tiang ah hin annih bu hi cu kan zumh bik ko hna. Kan paisa thawhmi vialte cu anmah kut ah phan seh timi kha kan dirhmun a phak rih lo. Tiah ka ruah. Cucaah cun a ra laimi kum tukum kum vei ah hin zeidah lawh lai ti kha ruah zoh zoh ngai a hau. Kan paisa tam lak te a luh cang a si ahcun an hmannak le thil tuah sehla ti an tlinhmi kha a tlinh lomi kha luthun nih a pemi vialte nih kan fian a si ahcun thlen a hau ti ne te hna kha a rat men te lai. Le ma cu study ngai hau, ruah ngai hau, tuat tan ngai hau, cuai thlai ngai hau lai te ka ruah. Si, kai lawm tlamtling ngai na van kan ruah i lunglawmhnak tampi kan nei. Atu na van chimmi ah khan pengtlang pengtlang kong te kha na van tel pah i ma kha kan van hal te la tiah i ka van i ruah cia mi kha si le na bia khan a van i tet cha khan a van pe lo lo ko si lo. Okay. Vai atu wan comment i kan um khawh lonak zong cu a hrampi bik cu mah le pengtlang cio tein hriamtlai kan dir tikah i one comment i CNA tangah maw asiloah hmunkhat te ah dir i mah tang te i ral va doh kha kan si khawh lo tikah hmasa deuh na van chim bantuk khan ralbawi minthang tampi nih an rak ṭialmi ca zong kha tampi na rel lai i na ka rel na relmi chung zong na hei hmuh men ko lai. Ralkap cu a ming nawlpeknak pakhat tangah um kha kha a phunglam hrim a si bantukin atu kan nih kan rampi huap cun hei um ko sehlaw kan Chinram huap te khan hriamtlai bu kan neihmi te hna kha mah le pengtlang cio tein i kan um tikah mah kan ummi nih khin i zei bantuk tiang dah kan dothlennak an horsuan khawh i hmunkhat te ah nawlpeknak pakhat tang ah um hi zeitluk in dah a biapit timi te kha pa zaangfah tein na ruahnak van hal ṭhan ka duh ko. Kei cu bantuk dothlennak ah kum 60 kum 70 Kawlram a kal cang i Karen hna cu 1949 in an doh cang i kum 70 leng a kal cang i Ne Win ana lak 1962 si ko kum 60 kan si cang i mah hi chungah hin ralkap biatak te i a dotu cu kannih Laimi hna cu kan um set lo hramthok ah. Karen an sau bik, Sian, Kachin an, an tam bik. Kannih Laimi hna cu khui CNF hi kum 30 le kum thum li si cang i. Sihmanhsehlaw atu i thil a kal tikah CNF pakhat lawng kha a um lo i CNDF a ti te hna zong a hung um i PDF a ti Kalaymyo kan kawle hna cun a hung um i cun mah le myone cio in myone pakhat zong ah cun CDF kha pakhat lawng sul pahnih pathum umnak hna zong um pah i Laimi kan i funtom khawh lonak kha a hung lang pah cuahmah ko i Sihmanhsehlaw theoretically a theory zoh a si ahcun one command tang um lo ahcun raldoh cu si kho taktak lai lo ti cu kan i fiang fawn. Vei a dang cio kan umnak cu very short time ca ruah si ahcun Tonzang CDF kha Tonzang nih paisa an thawh i ramchung ramleng an nunter. Tidim CDF kha cuti ṭhiamṭhiam. Falam kha an myone cio in bia Zophei si ahcun Zophei CDF kha Zophei ramchung ramleng ummi nih an support hna. Kha bantuk anmah area cio i CDF an rak um i an support hna kha an nun khawh kha ralkap dotu an rak si khawh kha a ṭhatnak zawn cu um ve. Sihmanhsehlaw mah kha nih khan paisa thawi kan nunter cu a va si nain kum khat hmat kan nung kho dik maw kum hnih kan nung kho lai dik kum thum kum li cu very doubtful si kan nung kho lai lo ti le NUG nih one command chung ah nan um lai tiin nawl a pek hna ti kan theih. Theoretical cu hmaan ngai le a hmaan caah vei ah C under C, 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 CNF tang ah CJDC ti an tuah i Chin Joint Defense Committee an ti mah kha khan myone pakua an i tong dih i an kuzale pawl ralkap lei kahnak lei ahcun defense lei ahcun anmah kha aa funtom bik an si. Le sihmanhsehlaw mah kha khan minung pakhat commander a si bik rua lo i zeicahtiah myone pakua lawng si loin a dangdang a zapi ah fighting groups kha 18 an um tikah an commander kha 18 si dawh in a um i mah khakha ralkahnak lei ah defense committee lei ah cun anmah le 18 commanders pawl an ṭhu i chairman cu an nei ko bia an ceihmi kha minung pakhat a si lo committee a si. Zeihmat va si sehla myone pakua anmah duh cio i an rak ṭan cio nakin cun CDGC pakhat i a um kha a ṭhatnak tampi a um i a santlaihnak tampi a um i a weakness cu a santlaih lonak cu mah ka CJDC nih khan ralkap tampi a thong in thonghra thongkul nei kho sehla Tonzang ah ral, vei, ral, ralkap he i kah ding si ahcun Tonzang CDF kha mah kha CJDC command in minung thong nga zong kua kho seh law Kanpalet ah ralkap hi dohnak si ahcun minung thong thum zong thla an va bawm hna seh law any minute any day a herhnak ah kua kho lengmang seh law kha khan mi tampi nih Central Command an sinak kha an i bochan lai i an i bochan tikah ve a nawl an ngai lai i cun an lung zong a tling lai i ral an kah zongah khan a ṭha bik hriamnam tam bik kan neihmi ralkap ṭha bik in kan ṭuan an ti lai i mah khan i khan tampi Laimi kan kan dirhmun kha a cawisang hnga. Sihmanhsehlaw atu ahcun CJDC ah khan duhzat zong ralkap zong an nei lai lo i duhzat zong hriamnam an neih rih lo tikah an duhzat in an ṭuan khawh lo tikah myone cio nih kanmah te nan kan ṭanter central zeihmanh kan bawmh ṭung lo ti kha complain kha ra peng lai i le cucaah cun transition period ah cun kha bantuk kha a um ko lai i zeitindah manage kan tuah lai ti kha a cunglei commander pawl a committee pawl nih biatak tein kan i ṭhenṭhek dih i duh paoh i ralkap a duh paoh nih an hmun paoh va doh ka si ti lo si lo ding kha zeitin kan i funtom lai ti kha ṭan a fawi lai lo. Sinain an ṭan cu hau. Because that is the only solution. Lamdang hlei a um lo. A fawi lo nain mah khati an ṭan kha biapi tuk. Kanmah USCC nih kan advice zong kan pek pah ṭheumi hna cu mah kha si ko. A fawi lai lo sihmanhsehlaw hi lawng hi lam a um. Ralkap do ding ahcun nan ṭan khawh chung ṭang u. Cun bawmhnak nan hmuh khawh chung bawmhnak kawl ko u. USCC cu pastor kan tampi caah hriamnam kan in kawl piak kho hna lo kan ti fiang tein kan chimh hna. Sihmanhsehlaw an kawl khawhnak, an doh khawhnak, an ṭanṭi khawhnak ahcun maximum an ṭan kha biapi ngaite. Le a fawi lai lo, sihmanhsehlaw ah kan ti kho ti lo, Central Command kan si kho ti lo ti an i thlah phoih sual ahcun chance kan nei ti lo tiah ka ruah. Si. A tling lo nain that's the only choice we have. Si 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 ka lawm pa. Uh, mah kha na van chimmi a ṭha ngai mi tampi zong nih uh, an van lung an lung si hmuh cio lai tiah zumhnak ka ngei. Uh, cheukhat chimmi he ka lung um pahmi kha van in hal chap ka duh ngaimi cu mei hi hmun pakhat te ah one comment tang ah van um khawhnak ding caan a biapi ngaimi hi ramleng nu le pa he kan si ti kha mi tam deuh nih cun a ruang cu ramleng kha tangka chuahnak si caah hi tangka chuahnak tangka a ngeitu nih cutin khatin siseh law ti kha biatak tein lai an rel khuan khan ah khan cun thil hi a kal kho ko dakaw ti kha ai an chimmi kha ka theih pah len le mah cu ramleng nih hin biatak tein tahchunnak ah kha cu won comment an um lo si ahcun tangka lei kan support kho hna la lo hei ti bantuk te kha hei um seh law mah ta khan won comment ah khan a kal kho ding a si hnga maw nangmah ning? Ah, Number one ah Laimi nih ka theih vial cu America a si ko cu mu. America i ka theihmi vial ahcun vei CNF hi a bikin Thantlang Halkha nih cun ṭanh ngai. Ṭanh awk zong cu si ve ko zeicahtiah kum sau bik ralkap he rak engtai lengmang mi cun si. Experience zong an nei bik. A tuar zong an tuar bik. Cun hriamnam lei zongah duh duhzat an neih lo zongah a tlaitu bik an si Laimi lakah. Sihmanhsehlaw saduhthah cu si naisai lo ti ca a fiang. A fiannak cu Kanmah ramdang a ummi hna zong kan daithlannak cu kan rak i fian lomi cu kum hi zat CNF nih Kawl cozah an doh peng ti sehla hei an entai peng hna. Sihmanhsehlaw ramdang a ummi America hrimhrim nih cun CNF kan support bal lo. Kum zeizat lah kum 20 30 kan support bal lo. Anmah te nan nung ko. Mah kha hrim kha Laimi nih kan support awk kan si, kan nunter awk kan si, kan ṭhawnter awk kan si ti kha kan rak ruat bal lo. Le atu ah hin ralkap nih biatak tein an van kan cil tikah e hihi cu um sawhsawh awk ṭhat ti ṭung lo kan nu le kan pa pe an thah hna hi kan nin kan umnak kan chuahnak kan ram pe an hrawh hi kan inn pe in khangh hi kan biakinn pe in hrawh hi an a sual tuk in kan tuah ta ti kan van theih tikah atu an chan tang ngai an tang ngai i Chinland Cup ti hna zong an nei ko America paisa cu cio kan thawh lai CNF support dingah asiloah adang organization support dingah ti an thawh pah ko. Sihmanhsehlaw zei can dah an thawh khawh lai ti kha chim khawh har ngaite. A biapi bik zei dah si ti ahcun ramdang a ummi Australia si zongah Europe si zong America si zongah Thailand avei Japan si zongah Korea si zongah ramdang ummi vialte hi Kawl cozah nih hiti an kan timi hi kan in awk si ti lo. Kan nun kan thih caan a phan. Kan ram a rawk lai maw, a nung lai dah, a dam lai dah ti dirhmun kan phan. Te cucaah cun thla fatin, kum fatin zei can a va si zongah commitment tuah usih. Kan paisa kan neihmi thil dang zong i sum riangman mah hihi tang usih ti kha ramdang a ummi Europe si zong Australia, New Zealand, Japan, Korea, America kan zapi ten mah kha kha kan thinlung ah um kho selaw biatak tein kan inn kan lo ṭanh in ṭang cio selaw Kawlram i atu i Joint Defense Force kan timi pawl tampi an thazaang kan si ko hnga ti ka palh lo ahcun East Timor khi independent ruak kum saupi Indonesia ralkap he an i doh. Le kum saupi hnuah mah cuti dohmi a dohtu lakah cun an hruaitu bik pakhat cu bishop. Mah cu nih cun ramdang i a ummi vialte kha a komh hna i a chimh hna i kan ṭan lo ahcun kan ram um lo. A sem in a sem lai lo. Cucaah cun kan ram semter ding, nunter ding ahcun kan ṭan cio a hau. Kan ṭang kum 20 leng si lo man ṭan. A donghnak ah independence an hmu ko. Independence an hmuh hnu ah an chimmi, an tial, an relmi, an tialmi kan hmuhmi cu ramdang ah a ummi East Timor pawl nih kan bawm hna hlah sehlaw mah independence kan hmu hnga lo an an i fiang. Mah khakha Laimi kan dirhmun a si pah ko. Le an rak tuah ciami ma cuti cun a um. Kan tuah khawh ve awk ah zeidah herh ti kha kan i fian ngai a hau. Cu bantuk lam ah kan dir tu hi kan ṭanh kho i kan ram kan ṭanh khawh i kan nunter kho lo si ahcun ram dang um kan santlai lo. Kan i sizung kho lo. Pakhat le pakhat ramdang mi zong kan i rem lo. Atu ah hin Halkha le Tidim zong meeting kan tuah ti kho lo cu. Falam le Thantlang zong an tuah kho lai lo. Mah cu tikah cun thazaang kan neih dingmi kan ṭhawn dingmi kha kan ṭhawng lo. Very strong conviction kan neihmi ding zong kha kan nei kho lo. Kan i ṭhenṭhek tuk. Atu USCC kan tuahmi zong cu kum khat te lawng a si i khatimi an dihlak i hruaitu dingah khan kan dir kho rih lo. East Timor i Bishop pa hruai hna level kha kan phan naisai lo. Mah cu phak cutiang phak ding ahcun biatak tein thih nun ruat lo in a cawlcangmi Laimi kan si a hau. Le khati kan si khawh lonak kha a reason nambik dazakhan nambik pakhatnak zei a si tiah cun myone pakhat cu kan khua kan tlang kan myone kan phun e kan holh ti theo ah khan kan tla si. Mah khakha kan thazaang ngeih dingmi vialte a kan eitu, a kan hnuktu, a kan hnukchuktu, kan lam, kan mit a kan cawttertu, kan thazaang vialte a latu ding cu mah ka si. Cucaah cun cacawn nikhat ni tu vei khi January thla ni 23 ni khi Indianapolis ah hin biachim ding an kan fial i Mirang pa pakhat cun kei cun ka rian pa ka chin pa video in kan tuah le nan chim lai ti si. Atu zong ah ka chim a hau lai ka ti ka ruah ka ruahmi cu Kawlram a ummi hna caah cun they have only two choices. I thim khawh ding pakhat lawng nan nei ka ti hna lai ka ti. Pakhat cu i kom dih usih. I komh ti tikah Kawl, Karen, Kaya, Wa, Shan, Kachin, Chin, Mon, Rakhine kan dihlak tein i komh i kan ṭan ti taktak a si ahcun kan i komh timi kha zeitluk in dah one command dang ta kan um kho lai maw lai cu hlat nawn rih sihmanhsehlaw kan i kom lai a committee of commanders ti tong usih ti hmat kan phanh khawh si ahcun mah cu kan phanh khawh si ahcun Kawl he Lai he Mirang eve Kachin Karen he Shan he Wa he kan i komh khawh si ahcun I think Kawl ralkap dictatorship hi kan phiuh khawh ko lai. Zeicahtiah Luthu pei 80 90 cu kan hui dih hna lai cu. Mah cu one choice. Mah cu um lo paoh a si ahcun the other choice cu atu ralkap nih kan uk ko hna seh. Kan i khawm kho lo. Kum 60 kan um cang. The next 60 years zong kan uk rih ko hna seh. Hiti ning te hin kan ti khawhmi zei um lo ti lehhmioh kha si ko. Le cucaah cun Kawlram chung a ummi caah cun they have two choices. Either to unite or to be slave to the military dictators. Mah cu pahnih lawng um te ka ruah. Le cucaah cun Laimi zong kan i komh a biapi tuk. Laimi atu a fighting group CD, CP, CDF e CP, C, C, JDC cu kha phunphun kan timi kha kanmah le kanmah hna kan i kah a si ahcun kan buai tuk lai i cozah khan Min Aung Hlaing kha lungawi aa lawm ngai lai. Kan i komh kho deuhdeuh si kan ṭhawng deuhdeuh tinak si. Le atu ah American cozah nih Kawlram bawmh an timh. Bawmhnak paisa tampi a lut lai. Hriamnam kan pe hna lai lo an ti lo an ti ko nain thil dang vialte an kan bawmh a si ahcun hriamnam zong a lut te ko lai. Kum khat ma kum hnih chung a lut ko lai. American nih kum nga kan bawmh lai hna lai timi a biapi tuk. Cucaah cun Khrihfami nih kan ram hi hiti hremhmun ah kan dir awk cu si ti lo. Hi kan thlacamnak zongah Min Aung Hlaing piu ko cang seh ti thlacam pah zong a hau ko cang te. Sisi, tlamtling tein na van kan le i kan lawm taktak. Donghnak lei ah van kal pah usih law tu kum dongh lei kum thong hnih le kum 22 dongh lei ah hin thawngpang ṭha tete diplomacy kongkau ah thawngpang ṭha tete kan van theihmi kha um pah le nih UN UNSC resolution an tuahmi hei ti bantuk le atu US nih an fehtermi NDAA Burma Act le hei ti bantuk te hna kha kan van hmuh cun tukum thong hi kum 23 ah hin cun ASEAN chairman kha Indonesia nih a tlaih cang i Indonesia hi i dothlennak tha a pe ngaimi ASEAN chung ahcun Indonesia le Malaysia le Singapore kha dothlennak tha pe ngaimi an si tikah i hi kum dong lei i US biachahnak UN biachahnak te hna US i an fehtermi te kong te hna le ASEAN chairman kongkau te hna van zoh tikah hin 23 ah hin cun i thlennak cu a um hrimhrim ko lai. Dothlennak tuanbia he zeimaw cu 23 ah cun ai dang ko la ti kha i zapi zaran nih kan zumh cio le mah hi nangmah na hmuh ning le zeitindah a si ta SAC nih a rauh hlan ah thimnak tuah kha na tim ve tikah i zeitindah kan kum thong hi kum 23 chung ah hin kan ramkhel kan dothlennak thihran hi zeitindah ai mersan khawh lai timi le nangmah nih na hmuh ning na van kan chim kho rih hnga pa zaangfah ten. Keimah ka ruahnak ahcun ASEAN nih Indonesia chairman a ṭuan zongah hope ka nei tuk lo. Zeicahtiah an mu an principle biapi bik cu unanimous decision kan neih lawng ah ti si. Le cucaah cun unanimous an si kho bal lai lo ASEAN cu. Bianabia Cambodia nih cun Kawlram ralkap cu a ṭanh peng lai cu. Zeicahtiah Hun Sen zong cu dictator sau tuk si cu. Cun Thailand zong nih a ṭanh ko lai, ka ṭanh a ti lo hmanh ah a ṭanh ko lai. Zeicahtiah Thailand zong cu general nih ukmi si cu. Na cucaah cun ASEAN an ke cu hope ka nei tuk lo. An Indonesia chairman a va si zongah anmah i resolution an tuahmi Kawlram ah opposition pawl he peace talk tuah hna seh timi kha kum hnih leng si cang zeihmanh si hlei lo. Tu zong ah zeihmanh si hlei lai lo ti ka ruat. An ve Indonesia chairman nih zeiti hmanh an a hnek kho lai. Ve unanimous decision a hau an timi chung paoh ahcun Ompal te cun hin zong an hin kho men. A chen ngaingai cu um lai ti ka zum lo. Cun a dang cu a si kho men lai ti ka ruahnak cu duhsah tein thleng zalak aa thleng lai ti ka ruahnak cu NUG hi diplomacy lei in priority an pek pah. Atu i US government nih the National Defense Authorization Act i Burma bill an telhmi chungah an ṭialmi pakhat a hmasa bik nawn nih an ṭialmi pakhat cu This will be the policy of the United States to support the activities of NUG ti bak si. A sullam cu America cozah nih policy kan neihmi cu NUG nih a rianṭuannak kan thohkhan kan bawmh lai tinak si. Le mah kha khan NUG kha vanzung lawng an pe lai lo, tank an pe lai lo, missiles an pe lai lo. Vei ralkap Kawl ralkap va doh cukmaknak te thilri cu an pe lai lo. Sihmanhsehlaw an ti khawhmi vial raldohnak biatak tein doh dingin ve hriamnam an pek lo zongah thil tampi a tuah khawhmi um. NUG activity kan support an timi ah khan thil tampi a lut. Cucaah cun a hlan bantuk cu si lai lo ti ka ruat. Zeitindah ti cu ka chim kho lo nain a hlan bantuk cu si lai lo. Aa thlennak a um lai. Cun an ti rihmi cu America cozah nih arms group pawl, ethnic arms group pawl kha kan support hna. Ve lethal force lawng kan pe hna lai lo timi si. Kan support hna an timi vial ah khan tamlak te thil a lut. The only question cu an support mi hi zeitin dah Kawlram ah a luh khawh lai? Kawl ralkap kut phan lo in zeitin dah luthu sinah phanh khawh lai ti kha very big challenge. Hoi lo. Sihmanhsehlaw cozah nih American cozah nih kan ti lai an ti hnu ah khan lam zei ti um ko lai. America hi an ti duh ahcun thil an ti kho ngai dah ko. An ti duh lo ahcun zeihmah cang lo. An ti duh ahcun a kal ko. Tampi thil a kal. Cucaah cun acozah American cozah nih kan ti lai an timi bia paisa an pek dingmi hna ka ruah tikah mah kha National Defense Authorization Act chungah khan Burma bill an telh tikah mah kha Burma bill ah khan a hlan i original Burma bill tangka zat seh timi kha an telh ṭhiamṭhiam ko lai caah mah kha Burma bill lawnglawng khan 220 million a year a um. Cun democracy activity ca another 50 million um rih. So 270 million a year a um cia. Cun kum fatin te American budget an suaimi chungah the last year 1.7 trillion an, an Biden a saimi chungah khan Kawlram bawmhnak ah ti 136 million a um rih. Mah cu he cun 400 million leng lawng leng. Cucaah mah kha vialte kha zeitindah Kawlmi sinah luh lai ti a tawlreltu dingah coordinator pakhat an chiah fawn. So they will find a way somehow in some way a lut ko lai ti ka ruat. Ka theih zong a va chim awk ṭha ka si lai lo. Si Nan si. cozah nih lam a kawl ko lai. Si uh, ka lawm. E campal te van hal chap ka duh mi te um mi cucu zeidah si kan ti si ahcun e nai ah khan an UG ramleng vuanci do do uh, Zimma Ong kha RFA nih bia an hal mi ah khan a chimmi cu 2023 hi cu dothlennak a donghnak caah biakhiahnak kum a si ko lai. Kan dothlennak hi caan sau rauh awk a ṭha lo ti kha a chim. A chim duhmi cu 2023 chungah hin cun i kan tei hrim hau, kan tei ko ti kha a chim duhnak si ko tiah sullam ka kai fian ning si le. Nangmah na hmuh ning mi tampi nih kum 2023 chungah hin cun a si kho la lo a dothlennak kha cu saupi rau rih men ko la ti hna kha a chimmi tin hna zong khan va um pah tikah nangmah na ruah ning ah te kan dothlennak hi kum 2023 chungah cun a donghnak biakhiahnak cu a si kho hnga maw silo zeitluk tiang khar dah va kalpi khi a hauh te hnga timi khi na hmuh ning tin na van kan hrawmh ko ṭha. Keimah ka ruahnak ning ah cun mah cucu vei 2023 hi dothlennak ah cun major decision a um lai kan Kawlram cu vei uh, dothlennak kan saduhthah bantukin a phan ko lai timi kha ahohmanh nih amah khan cu a si kho lai lo. Sihmanhsehlaw thil a cang kho ngaimi cu America nih Cumi a policy chung a chiahmi cu Russia le Tuluk hriamnam an supply mi hi America nih lung an stop dih lo hmanh ah somehow they will block to some degree. Mah kha kan policies. Mah kha kha zeizat dah an block khawh lai timi cu kan fiang lo nain block cu an i tim. Mah cu biapi tuk te ka ruah. Pakhat. A pahnihnak ah America nih a ṭanh a si ahcun America hawikom Australia, Japan, South Korea, India zong hi America hawikom ah a cang deuh deuh cang. Cun European Union mah kha vialte kha an ṭanti a si ahcun an ṭanti taktak a si ahcun zeitluk ṭhawng dah an ṭanti lai ti kha biapi ngai te. Cucaah cun an ṭanti khawh a si ahcun 23 hi ralkap an dongh lo hmanh ah zalak te a than philh lai te kha. Cucaah cun I'm very hopeful. Sinan the degree of change kha chim khawh a har. Sinan I'm very hopeful. Si si. Pakalom tuk. Tutan na kan hal mi ten ha zong he a biapi mi lawng te an si. E a biapi mi lawng te kan hal mi kha nangmah zong nih a biapitnak kha fiang tein na van ka leh caah khan lunglawmhnak tampi kan nei. A donghnak bik ah khan nangmah nih mipi sinah maw si dothlennak tuahtu kan ralkap hna sinah hi kan bia a rak ngaitu vialte hna sinah biacah tawi van kan chimpiak ta lai cun kan biaruahnak kan van donghter lai. Eh eh alom. Kan tuzan nih kan bia rak ngaitu vialte hna nan cungah kan i lawm. Caan nan rak pek cio i kan ram ca a si caah caan nan rak pek cio i ka lawm ngai te. Cun Pu Van Bawi Lian zong nih hi bantuk caan ṭha a kan tuahpiak caah cungah tampi ka lawm. Pathian nih in umpi ko hna seh. Kan ram a har cu kan theih. Kum saupi a har cang. Kei hna cu kum zong in hi bantuk tuah ding ah hin kum nih a duh ti lo. Sihmanhsehlaw dai tein um cu a ngah lo ti ka ruat. Mi tampi nih pastor na si zia hi bantuk in nainganzi na tuah na chim an ti. Ka timi cu number one kum 60 chung kum 70 chung ralkap nih an kan hlen an kan sal thong an kan thlak an kan thah a tea lo tuk in khua an sa. Khrihfa hna cu kum 60 kum 70 chung biakinn sak kan duh kan ti zongah zeitik hmanh ah biakinn saknak permit in kan pe bal lo. Buddha bata pawl nih an duhnak paoh ah pagoda an sak ko. Mah kha Sam pagoda an sak tikah khan Khrihfa hna zong aana nan ṭuanter hna. Tea lo tuk tiah ka ruat. Le cucaah cun Khrihfa mi hna zong nih a teami thil hi lih lawng tein hruai hi si ko seh kan ti peng lai maw ti khi kei ka question si. A tea lo tuk in kum 60 hi si rih ko seh kan ti lai maw? Maw za cang seh kan ti lai dah? Kei ka dirhmun ahcun za cang seh ka ti. An ka hal tawnmi cu Jesuh nih pei na ral va daw hna ti si kha ziah na dawt hna lo ti lai. Jesuh nih na ral daw hna timi cu vancung pennak ah cun hi bantukin si awk a si. Na ral zong na dawt awk a si tiah a timi a si. Vancung pennak kan phan rih lo. Vawlei pennak chung kan um chung ahcun kum 60 kan ngaihthiam hna hnu ah za seh ti hi a hmaan bik. Mirang holh cun enough is enough. Mah khakha pumpak in ka huatmi hna pakhat na tum lo. Asinain a ṭai lomi kha cu ka ṭaih duh ngai. Halkha ah Zion Baptist Church ah kan pu chim an ka thiah. Mah cu ahcun Rungtlang khi Rungtlang khi ralkap nih Khrihfami nih vailamtah an phun i ralkap nih an hau Rungtlang ah khin pagoda an sak le Khrihfami lai kan kai kho ti lo. Ngaknu tlangval zong lansiauhnak va kal ah a ṭha ti lo. Buddhist pawl nih ralkap pawl nih kan ta ti tluk in an ham. Le Zion Baptist Church hung ka chim zong ahcun Pathian nih amah pennak le dinnak kawl hmasa u a kan ti. Pathian pennak kawl hi dinnak in kawl a si. Cucaah cun a dingmi a tiami kan tuah hi Pathian ram kan kawl si. Cucaah zung rungtlang an lak. Kan i Khrihfami nih khuathar cung a ummi tlangthluanpi khi lak ve ding si. A tia mah khati ti kha Khrihfami nih kan ti awk si lo, ka ti awk si lo ka ti kho. Kan ti awk hrim si. A tiami cu rungtlang an lak kan nih nih ralkap ve Hakha khuathar a cunglei i tlangthluanpi khi eka 40 an ti maw? Khrihfami nih lak dih lak dih ding a si. Zecaah Halkha cun 99% cu Khrihfa pei kan si cu. Zeicah 99% kan duhmi an zulh lo. Anmah 1% duhmi zong kan zulh cu a tia maw? A tia ding a si ahcun a hmaanmi te kan kan kal a hau. Hohmanh kan hua hna lo. Sihmanhsehlaw a ṭayami cu kan dirpi hau. Mah khati pei Halkha khuathar innlu eka 40 Khrihfami nih kan duhnak hmang ve hna usih. Kan ti ruangah thongtlak ding a si ahcun tlau. Tukvuak ding her si cun in vua hna seh ti tiang ka ti. Le atu a ka theihnak bantuk cu mah kha khan Khrihfami nih inn an sak khawh ve ka theih. Le ka chim duhmi cu Kawlram ah sau tuk a dialog tiin khua sami kha kum 60 chung kan ngaihthiam cang hna. Za seh. Kan in ngaithiam kho ti hna lo. Sau tuk kan in ngaihthiam cang hna. Nan kan hlen peng, sal ah nan kan tuah peng. Vei kan ram a rumnak vialte nanmah nih nan lak dih. Vawlei cung ah sifak bik pasarihnak nan kan chiah. Vawlei cungah hrawkhralnak nawhthuhnak a tamnak bik cu pahnihnak vawlei cungah Kawlram nih kan ngah. Aho ruangah tiah cun ralkap ruangah. Education lei zoh u a ngiat bik. Sipuazi ah zoh u an a ngiat bik. Cun sipuazi ah zoh u a ngiat bik. A zeilei hmanh in ralkap nih an kan cawisangnak um lo. Kan ram an hrawh. Le cucaah cun kum 60 caan kan pek hna za seh. Atu cu a tiami tuah caan a si. Mah cu a tiami tuah ding ahcun sandah piah a hauh si ahcun piah u. CDM tuah a hauh si ahcun tuah u. Thlacam ding a si ahcun cam u. Mino hna nih nan i, nan i sum kho lo si ahcun hriamnam lak in do hna u. Sihmanhsehlaw na mi nan va doh tikah a ṭia lo va tuah hlah u. A ṭiami ṭha tein nan va tuah ve a hau. Hriamnam nan tlaih zongah Pathian hmaiah a ṭiami tuah in hriamnam tlaih i tlaih khawh ding si ko. Khrihfami kan rian cu thil ṭha tuah kan i tim. Hiti ral doh i kan tuahmi hi a ṭhami chuak seh ti kan duhnak si. Mi pakhat cu zaw a ṭhami suak seh ti cun khuai ta hauh cu ta. Kei zong ka paw a hma vei thum pei ka pa ka pawn ka khuai cu. Le tu cu ṭha cang. Cu bantuk cun Kawlram a rawkmi kha khuai ta usih. A ṭhami chuak seh. A ṭha lo in a kalnak a sau tuk cang. Ca seh ka timi si. Cucaah cun mi kan hua hna lo, a ṭia lomi kan hua lo, kan duh lo. Khrihfa rian kan si ti ka, ka ruahnak si. Mah khakha mi tampi nih an ka theihpiak ahcun ka lawm. A thei lomi an um zongah poi lo, ka ngaihthiam ko hna. Nan a ngaitu vialte nih kan ram ṭhatnak caah ṭuan cio u. Zei bantuk mino nan si zongah mitar nan si zongah nan ṭuan khawhnak rak ṭuan cio u. Thla cam cio u. Nan dirhmun ah fiang seh. Kan ram ṭha seh tinak kan ṭuan tinak si. Ei ka lawm. Ka biang ngaitu vialte Pathian nih in thluachuah hna seh ka lawm. Amen. Pa kai lawm tuk tuzan tutan nih kan ruahnak ah hika ah Laimi Chinmi dihlak kan pa pakhat simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih kan biahalnak vialte tling tein van kan lehmi cungah nan lungsi cio lai ti zumhnak kan nei i kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha a donghnak bik ah van chim ta ka duhmi si.